ground report nanani bagwi nai chwng Gondasora amchaio phai sokphaijak. O jagao 8 nong Gonganagar Gondasora achukthai, ADC ni achukthaio oro batainairok bising kwbangma batainai tongo, Tipra Motha, IPFT, CPM, Congress, Nirdol rokbo tongo. Hwnkhe o jagao BJP ni wngwino je agini je BJP ni kormokorta rok tongnai rok borok bikhubdo wngwi nai borok Nirdol bachajak. Abo bai baksa baksa Tipra Motha bo bachajak, IPFT bai BJP kwthai bachajak. Hwnkhe o jagao CPM bo bachajak. Hwnkhe o jagao je kainwi kha dulai tonglaimani bisingwi nai je BJP ta IPFT ni bising kha dulaimani ni kwcharo CPM ni wngwi nai bachanai tongo Olendro Reang. Chwng tini mankha bono, takhuk Olendro Reang no Khumpui TV o lamsogo. Hambai Khumpui TV rokno je norok je bo Tripura hasteni khobor hor phano hinya, sal phano hinya, mane abotwi hai khe norokni je saktharmungno belaino hambai, belaino ang kha bai khe chajakrwkha. Hwnkhe swngna muchung khe puilano swngna muchungo takhukno je lukurok nono tangwi vote rwnai. Lukurok hwnkhe to abono jotono saiman tongo, chwng jotono sio. Nini lukurok je tabuk jemon poristiti kaham, nini je jaga kaham lama tong, lukurok abono chajago. Nini jemon romdi, oro chwng naio, chini sorkar naio je kuno jatino bo saya, chwng joto jatino chwng thangsa, abotwi hairok kaham hwnkhe tasaro nini nugwi tongo, norok 25 bosor bo nugwi tongkha je lama swlammani je para para rogo emon lama wngkha, mane tabuk abo kolpona khaimaya rok samung Bamfront sorkar je khaikhe aborokno wngwino mane lukurok abotwi hai khe tabuk jemon wngkha, jehetu 25 bosor Bamfront khaikhe abono paltai paltai hwnwi paltai laikha lukurok. Hwnkhe teisa nainaikha borok, hwnkhe 3 bosor jora twi tabuk chwng jotono nugo je Bamfront khaikha jotono chwng saiman tongo, para para thangkhe no chwng burarok thani bo norok bo thang songmano jotono sai tongo je agini hai sorkar tei mane kwrwi kho o bosi, o bisi tham mane jora wngkha borokno nukya kho. Hwnbai chwng jotono lukurok tabuk chwng chini hasteo mane chini hasteo ni lukurok jotono sai tongbaio je 25 bosor Bamfront sorkar je kaham khai kwlangkha, abono twino borok bo teisa o sorkarno kiphilwi manphino hwnwi borok muchungo, borokni khani koimung chini oro bo sokphaio abotwi. Hwnkhe nwng je campaign khlai tongmani lukurokni buphai sara man ba buphai nini thani buphai khatungmung man? Campaign no to chwng nugo, kaham no nugo, lukurokni kuthumung no naiwi no chwng belai no mane bwskango to lukurokni chungmung se asol khe to lukurok chajakmani motwi no wngnai. Lukurok je chini campaign o lukurok je salai tongo je bwskango le borokni je o sorkar swlaijak sinai, swlaijak sinai hinwi lukurokni chungmung. Hwnkhe chwngbo lukurokno asa, biswas khaio borokni je a kok samungrok chwng mane phainai chini campaign hoite bo borok bwskango jekhe phano chwng boko paltai khaichini hinwi borok sao ta lukurok ba tei. Hwnkhe chwng lukurok thani bo biswas khaio. Lukurok ni thani biswas khlai wngkha hwnkhe nini o area to belai kotor hwnwi mano. Gonganagar tai Gondasora milogwi nai. O do bachanairokni bisingwi nai kubun party rokni bising nwng bo party no nini protipokho ba opposition kwrak hwnwi nai nwng uansuknai? Tabuk jora twi to kaisano bo amtwi hai khe le nukya kho. Mane jotono abo to tamo hwnai je norok jotono saiman tongo je 8 nong Gonganagar o candidate tongo soita. Hwnkhe chwng tabuk jora twi kebono bo aswk o kok khe nukya kho. Mane chwngno mane bwskang phainai chungmario chwngno kwplai wngnai hwnwi abo uansukgo ta. Belai belai kheno hambai, omo hai campaign khalai tongma jorao bo nwng chwngno logi rwmani bagwini nono haino hai Khumpui TV ni phaising twi hambai. Hwnkhe nukha chini Khumpui TV ni bising twi nai chwng zero ground report thumnani bagwi phaimani oro chwng mankha CPIM ni candidate Olendro Reang. Bini kha khamani, boni uansukmani, bini kokbo sai khnarkha. Teibo mangpili phunuknai norokno kubun achukthai rokni norokno mangpili phunuknai. Tongdi logi Khumpuini logi jotono no hambai. O yang se, sini ba gas se paithak bwlasa, tamo gas se mana hwno. Tamo mana hwno bwlasa gas, paisi thangkha. Gas paikha hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokpaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino, tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623.